Netum Karbi Anglong pen nongnam chethangnei a singer, actor mate a lyrics puno a te-ot ketok abang ta all in all. The only monit Nijirpo, my brother, my friend. Happy birthday, brother. Happy birthday, brother. Kadokave atum anta me chunwing lo. Thank you. Wish to hirjume nangpi tu kadokave. And non Bomu alun famous, Bomu alun, non one of the best song, one of my favorite song, kelun song from non lun, non trending bom pen ke alang alun helo. Jumesen lo. Nanglitum lasi kadokave ta langtha album tame, ansosi langmepik album ta alun ason thot lo. Kiding e, burden po bang ane nang ta. Ya. Cho birthday boy kopisi therak le lo, arta ko-an bang le lo sir nangli, sir. 30 le, 30 le bobon na. Kali, kali, juice, juice mom ke, juice, juice mom pute kom se kom 18 plus nangpo. Acha, acha. 36 running lo. At the same time, komarli nanglitum aphan non isi good news dolang. Mane apor abang ke kele podokdok lo. Non abang ke pu itum a Lekthe sir ta birthday ta birthday lo. Lapen akut pangdak thudet pon neli isi good news abang ke. पापा भी बनने वाला है जल्दी से। ये! Double Josh, happy birthday, my dear. Happy birthday, God bless you. Thank you. Yo, love you, yeah.